Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ mɛth in cual kɛ i̱ ŋuɔkɛ, ŋuɔkɛ, banɛ jɛ go̱o̱r ŋuɔkɛ. Mi ca lar nɛnɛ kɛl mi ti pinydɛ kɛ rɛw ca ŋuɔk rɛw, ti ŋuɔk kɛ rɛw ti ti piny jɛn kɛ bäkɛl thi̱n. Dee kula di. Jɛn ɛmɛ bi kɔn lat ɔn tɛmɛ kɛ jɛn bi kɔn gɔ̱rä kɛ nhiam mi go̱o̱r jɛn do̱ bi nɛmɛ bi jɛ lat. Go̱o̱rɛ nɛmɛ, nɛmɛ biɛ ka̱n nɛmɛni kä ruadɛ, bi nɛmɛ kä ruadɛ biɛ ka̱n. Bi lɛli kɛl mi dääk kä rɛw, ɛnɔ bi da̱a̱k kä rɛw. Kɛl mi dääk kä rɛw ɛn cɛ bɛ bi den kä baŋ gua̱a̱th ɛmɛ, bi baŋ bi la̱th guɔ. Bi moc kɛ mɛ cual kɛ point. Gua̱a̱th ɛmɛni wäl ti dääk kä rɛw kädi kɛ dhieec. Dhieec ti lo̱c rɔ kä rɛw kädi kɛ wäl. Ci kɔn mi nhiam canɛ jek ɛŋu? Ɛ 0.5. Banɛ minus banɛ lath guɔ. Bi kɔn nyɔk jiɛn banɛ ben kä rɛw ti dääk kä bäkɛl. Gua̱a̱th ɛmɛ bi kɔn lɛli di? Bi kɔn lɛli nɛnɛ rɛw ti dääk kä bäkɛl. Ɛnɔ rɛw ti dääk kä bäkɛl. Ɛn cɛ bɛ banɛ ŋu lɛl? Banɛ nɛmɛ banɛ jɛ moc kɛ 0. Bi kɔn 0 banɛ jɛ lath gua̱a̱th ɛmɛ. Jɛn da̱r rɛw ti dääk kä bäkɛl kɛ cɛ bɛ ba diɔk. Bi nɛth bi lath guɔ la point. Bi 3 bi lath guɔ. 3 times 6 ɛ 18. Ɛnɔ mi ji̱n ŋuk jɛn da̱r rɛw ŋuk bädäk thi̱n. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ cɛ bi kɛ baŋ bi kɛl bi den guɔ ba di, ba wäl. Wäl ŋuk bädäk thi̱n kädi kɛ rɛw. Ɛnɔ rɛw ɛ ti bi nyɔk moc kɛ ŋuk kɛ 0, bi bäkɛl bi diɔk bi nyɔk lɛth gua̱a̱th ɛmɛ nɛn. Ɛn tɛ mi ji̱n nɛn jɛ, di ji̱ kɛ nu, nɛmɛ ala diɔk ti lo̱c rɔ kä bäkɛl kädi kɛ wäl bädäk nyɔk. Ɛnɔ kɛ wä ni jɛn kɛ wä gua̱a̱th mɛn ban lɛl ban ŋu lɛl ban jɛ moc kɛ mi cual dɔt gua̱a̱th mɛ. Ɛ ŋot wä kɔn kɛ wä kɛ go̱o̱r jɛn wä bia jɛ ŋa̱c. Ɛ gua mi cuɔth ɛ nɛmɛ, nɛmɛ ni cuɔth. Ɛnɔ koci kɔn ŋa̱c ɛ gua nɛnɛ, ala jek dee ŋu, 0.33, ɛ ti wi̱cdɛ kɛ dɔt gua̱a̱th mɔ. Banɛ ben guamɛ 0.5 ti ŋuki 0.33 thi̱n da̱a̱di jɛn bi kɔn lɛl. Canɛ math mi tek kɛ can lɛl guamɛ. 0.5 mi ŋuɔkɛ ŋu, 0.33 thi̱n. Ɛnɔ gua̱a̱th mɛ dhieec ɛmɛ kui̱cɛ mi tin ŋu thi̱n tin baŋ thi̱n gua̱a̱th mɛ. Bi cu kɛk diɔk ti ŋuk baŋ thi̱n ɛn cɛ bi kɛl bi dɛn guɔ bɛ ben guɔ ba di a wäl. Wäl ŋuk diɔk thi̱n kɛ di kɛ bärɔw. Gua̱a̱th mɛ ci di duɔth ci ŋuan cikɛ duɔth ni ŋuan ti ŋuk diɔk thi̱n ba di, ba kɛl ci duɔth gua̱a̱th mɛni. Bi cu no̱ŋ ni 0 gua̱a̱th mɛ. La jik dee ŋu, 0.17, 0.17 ɛmɛ a jɛ la jik dee mɔ. Mi go̱o̱r jɛ ni wä bi ŋa̱c ɛn ɛmɛ go̱o̱r ɛ ji̱n, mi nɛmɛ bi lɛl kɛ calculator kɛ bi kulɛ ŋa̱c ɛ gua. Duɔ̱m mi thia̱k ɛlɔ̱ŋ ɛn ɛmɛ dee i̱ cu guɔ̱r nɔnɔ.